Halo guys, balik lagi di Wanda Live. Melu-melu unview. Oke guys, kali ini tim Wanda Live mau unboxing HP dari Infinix guys, yang menurut tim Wanda Live sangat terjangkau karena harganya di bawah 2 juta. Kemudian RAM-nya sudah 8 GB, penyimpanan internal 256 GB, baterainya 5000 fast charging, dan ada NFC-nya guys. Wih, worth it sekali guys kalau menurut Live. Nah, seperti apa penampakan aslinya nanti kalian bisa lihat di video kali ini guys. Khusus untuk kali ini itu unboxing aja guys, nggak ada review ya. Kalau reviewnya mungkin ada di YouTube gadgetin dan lain-lain ya guys. Nah, ini seperti ini guys penampakannya. Semoga bisa jadi referensi buat kalian semua yang lagi nyari HP dengan harga terjangkau tapi speknya lumayan jos guys. Mantap.